Still.
Yeah. So kulale lezi government lapho sokulinye last week ukhalilo khai ngamaxesha esifuna bayikwazi ukunyazelisa leyo sebefuna mazingaqali but sonke siyayazi ngoba incwadi kaJobe ngenye incwadi ezibhalwe Moses kwixesha wayephasuka wayehole ibizwe uThixo. Incwadi ezihlanu zokuqala zeBhayibhile abazibhalayo le incwadi kaJobe yenye incwadi zokuqala. Uyibhala ke le ncwadi uMoses eyibhala njengoba sisazi wayebalekile efunwa eJiphethe ekhandelwa because washiya emulele uJiphethe wamfumelela ngesathi yabhaka loo nto wabaleka wayekolusa wazibona selesolusa ijazi kaJethro eyigraduate enjalo. Udibana ke noThixo apho uThixo emkhupha imfundo yaseYiputa emfaka le imfundo yelokuba abe ngubesisitsha sokuphatha indaba ezilungileyo. Njalo loMoses abeBhayibhileni ngoba wayefunde yonke imfundo yaseYiputa. Bakhona ukuthi iyafundwa eJiphethe wayifunda yonke wayenazo zonke i-qualifications ezazikhona njalo nje wayegqibelele. He was being prepared intoba abe kumkani yehlabathi lonke. Uphumka apho ke uMoses athi ukhetha ukubulaleka kanye nabantu abakathi intoba mhlawumbe izinto zaseYiputa. Baleka ke lento izibone seyiphezu komlambo izibone seyibasemathafeni ezingqaqeni isolusa iigusha zakwaJethro. Fika ngokuthixo afikele kwepayothe ayipheke iphume ke xa seyibhalekisisi yayo eyona ncwadi phambili uyibhalileyo yile kaJobe. Thathe ikharektha eMiddle East phakathi kwama-Arabhu wathatha le kharektha kaJobe awabhala umdla kuyo ngokubhala ngayo. Ibhalwa ke le ncwadi phakathi kokufa okanye elibali ngenzeka alibhanga lenzeka phakathi kokulala kukaJoseph nokuzalwa kukaMoses. Uyabaliselwa uMoses ngalotata uJobe bathi abanye ababhali. Akhona ibambela loncamu
1 noJob naxa uya kwincwadi yamaHebhere ufumanisa kabalwa phaya ikhona ukuthi into ethethayo ngencwadi kaJob but that's a lesson for another day alifuni ihlafisi awufika bafundiswa ukuba isiphelo sakhe saba sihle kunanolelele kunesiqalo sakhe uJob xa unofundi chapter 1 the first few verses kwincwadi kaJob mna esasiqalo sikaJob njengoba kuthiwa isiphelo sakhe saba sihle kunesiqalo ndiyirhalela kwa esasiqalo uchapter 1 kwincwadi kaJob liphupha ngawo lo kuthiwa it's nothing compared kwisiphelo sakhe ngoba uchapter 1 kunegusha ezi-7,000 uchapter 1 kuneenkamela ziyabizwa ziyi-3,000 uchapter 1 kunenkunzi zenkomo ezi-500 uchapter 1 uJob umchapter wakhe perfect unabantwana balisulu udumisa uThixo not because ecela anything but udumisa uThixo ezenziso ukubulela anobazama sonke na njengoba sihleli apha asifani bazalwane abanye baza bezodumisa uThixo kuba besacela abanye beza bezodumisa uThixo kuba berisivile bezise umbulela ubabona nohlobo abacula ngabo abaculi be-anxiety abaculi bebhowa bacula nge-confidence intshumayelo iyazingenela iingoma ziyazingenela isabaculi manje isifundo siyavakala akulayike umuntu oziswe ingxaki enkonzweni ufumanisa ingxaki iyaqina livale ngoba ungakwazi nova sometimes le nto ndayingaxakekanga leyoJob but uchapter 1 kwenzeka into esisimanga ithi ibhayibhile zonke izizwe zahlanganiselana okanye ekhaya ezulwini kwabakhona okanye kwakho umhlangano and zonke eziplanethi eziwerepresente elethu ngelishwa kuthiwa kwafuna usathana ayisichazeli ibhayibhile noma yeyothipha but esangena khawulelo nguThixo abuze kubela phina sathana yaphendula le nto ekuhamahambeni ekuthithakitheni elimiweyo uThixo mkhawulezele abuzwa uyamazi na uJob akakachazi sathana uzothini uthi ndiyayazi loo ndoda leyo uthi yayama ndoda leyo esifananekonkoza kwaJob uthi akwanongena kwaJob because womthenkanene ulumiyele you know kubona abangazibona ngusathana because they are not effective abayakuthreat ukumdlaluka sathana but once uthanda ubambe uThixo uhambe ubona imiselo yakhe ushumayele igospel noba uyishumayela nje uyiphile bayithreat ukumdlaluka sathana and he constantly visits you akungabi banezela kubantu abahamba ngokuthethela ngokusathana uzaba urecruiter athathe out of the kingdom kaThixo adwalise kweyakhe usathana ulapha enkonzweni umkile ezimokolweni uzothatha kwenkonzweni ufuna usikhuphela ngaphandle abasezimokolweni basafe already akana-stress nabo that's why uzawuvunda ethi ungcono basesimokolweni kunasenkonzweni unyanisile kosathana pha ulapha phakathi uzolwa nabo bantu bayithele kumkali bakhe that's why sixabana sona chapter 1 kusemnandi kunjalo wamkhulula uThixo uJob usathana wathi no khawuhambe emadibhizi khawube uyozixelelisa ngoJob kodwa ungawuchukumisa umphefumulo wakhe yile lekwekwe kudala imvuzela amathe uJob wena wabona kwayititi okanye idongdani usathana akayichazana nayiyeleyo kanga basayicalana lebeyele ezulwini but kube nezichiba ngobomi bukaJob okuthe waqonda ndiyitshansi yabo wathi ayefika wathi andikwazi ungena kwathiwa nantsi iphasiwedi endlu kaJob usuke egeyithini uzuzenzele wathatha into zikaJob zonke remember bemthola uJob ngoba udumisa uJob kuba umsikelele ngokungathi kwamakristu namhlanje who praise the Lord kuba enezinto zawuphela izinto athi uThixo uyandibetha ilizwe livithizile ahlale phansi akhe iglasi alahle ngalo but xa yefika kwaJob wafika wambethela abantwana bakhe bona ishumi iibhosi zakufonile kungekho mshumayeli wasafanisa uJob womba amangcwaba eyedwa izitaki ezimbalwa ezazikhona zashiyeka zizomxelela into yoba amasimu wakho athinjiwe impahla ithinjiwe amasimu atshisiwe eyogqibela mbetha ishoti the day inkosazi yayiyipakisha impahla engangekwabo yathatha loo lezo fast food loo majeremane
uThixo ufe nginengqondo njengalaba zangiyakholwa uThixo eqala uJobi eshawutisa naye kwanzima bengingayazi bana amadoda akholwa kuThixo ayakwazi ukufikelwa zingxaki uliwe luthatha nayo uthukwane amadoda athandazayo amadoda anelizwi likaThixo anobomi ngawo ithi le ncwadi kaJobi nawo xa yevizithile uSathana ibanguqusa suthi ngabani uJobi wayethele vele ecawe kwakusiliwa what uthele ngesidengekazi awazi akho nto uyaziyo yapakisha inkosikazi yakhe yahamba kuchapter 1 kwencwadi kaJobi remember uJobi vele yahamba kuchapter 1 ndim nawe yaziwa chapter 42 yena kazinto ngochapter 42 wasuicide uJobi waqalekisa impilo ezelwe ngayo because he lost everything nethemba lakhe lamshiya nempilosikazi yakhe washiyeka lo mfo ku-round number 2 wayemcela usayida wathi ucela sonde nesikhundeni because akade akulahle xa bengimkuthela izinto so ndicela umoya hamba wakuthi ungamoya but ungayithathi umphefumulo wakhe so besiyandeka hey I want to talk about ubolekisa ngathi kusatana abagabhuka nosakhe basithi in fact ngoba if ngabaqalify ucela ayajoba uSathana kodwa ophela lomcela akwaba abantu bahleli apha who will survive ndakangcoyini ngoba lo survivor uThixo athi mphuke yonke intwanayo ebantu ufuthiwe uhlale usabambelele ekholweni waqina uJobi wathi ngize ngiyabenza uyazize aqina lapha yathulindela kuhle kodwa nakuThixo nokubi bayazi uJobi uThixo zange wambona uSathana empilweni yakhe ngoba uJobi wayeyeza it was the first time i-experience yokuqala wazikhulula inkolo zikaSathana zize kuye yazimpetha okokuqala but sezimletha enjalo ngamala kwekwe igugela abantu ihlanganisa ngokhathalokho igelela ngecele nomoya kamnandi yazi uhlawula ngobuhleli iyasukela phezu kodada lomhlaba ingengumbi lona umbona so uJobi ungene embandezelweni enolwazi mbi umKristu ongena engxakini engenalo ulwazi awundiva ukuba awusiqokelele ulwazi ngoku imbandezelweni kaDavide akufiki intshutshiso ebomini bakho andithethi ngezinto ngazo zenkonzo xa kufika intshutshiso ebomini bakho idonki into yasekhaya nenkomo xa kutshone ilanga ebusuku zitya emthwalweni inkomo iyekisa ikhupha ukutya kulapha ngaphakathi ibikugcinile apha emadlaleni ihle khona isavale ubusuku bonke ndibuza ke ngokwena lo gama kusemnandi izinto zisagambela kakuhle lo gama igazi lisabaleka kwizisako ezomzimba yintoni oyifundayo ezawuthi xa ibandla lingekho ekude abalingana kunye nawe xa ilizwe ngakizele ngomva yintoni azawuyekisa ezakuthi keep you going xa ilizwe likujikele uthi uJobi mna konto engiyaziyo ezandincedisa ngoku that umhlawumbe lomthelwane nehlele ezi lessons simane sizenza benkonzweni ezi-week of prayers ingaba iprogram kwangoku but the day ulala esibhedlele wedwa kungekho bandla livela ezi zinto will start to make sense in your life. The day you are rejected by your own family, these verses will make sense. The day you are divorced, ushiya ngumuntu owafungayo wathi soze sohlukane, as verses will make sense. The day abantwana bakhulisela konzweni besithi bethengisa into zakho, as verses will make sense. Lo gama kusekuhle. Invest ubomi bakho. Uthixo awukwazi ubheke ebhankini uyawudrowa imali ungakafaki imali. uJobi xa kufika uSathana wadrowa because wayeinvestile. Xa zifika ii-friends zakhe zimtshona zisithi kuye thetha inyani khona into eyenzileyo kuThixo. uJobi wakwazi ukuma sele etshatiswa zii-friends zakhe. Ade kumele ndivavanyile ndiyayazi ngoba ndakuphuma ndiyigolide uyithatha njengovavanyo umntana kaThixo xa kufika imbandezelo akame esitratweni athukise
kufika imbandezelo uyithatha uyayazi izawubhitha ebele livavanyile ndawuphuma njengegolide. Remember kuJob beyinceda community yalandawo. You go and read for yourself. Uthi ngamehlo kumbala andizinyawo kuzibala ndandibacombululela amatyala wabo abazinkedana kubantu abarojwa yesitube ndandizibambe izihangi ndizikwenge ndandibathethelela abantu wayengumhlawuleli uJobi kubantu belaxesha. But the day izinto zimbedela washiya kuJobi engenabantu sebethandekayo. Sometimes awunceda umntu sunceda kubuthi uzamnceda ngomso uyakwazi unceda wena xa nguboleka imali uncabe. Wayebhizi uJobi ehlele emasangweni engumhlawuleli namajuda amakhulu okuhlala. The day esokola i-business associates zakhe zabaleka zonke zabhekela wamake uJobi esithi ngiyazi umhlawuleli wabuhleli njengoba bengumhlawuleli kubanye abantu namhlanje ningenabantu ngiyayazi umhlawuleli wabuhleli. Wathi esitsholo zakhe uchapter 16 verse 19. Hey, you might be down guys, but we are not out. Unyama yakhe yayivithikile inyama yakhe wayenamathumbu sifembalini uyowuthi ekhahlayini kodwa ingqondo yakhe yayihleli. Suvuma ukubethwa ngusathane akubethe physically aphinde athethe nokholo lwayo uzawuenda kusiyana engqondweni. Xa kubetha umntu wangaphandle awangaphakathi makakhuthazeke. Suvuma khathisa kwalathi uJobi nawe ukhathise ngalo inoba xa ithemba lami linyothuliwe thina kwamthi ugawuliwe ndiyayazi ngiyavuma amanzi uyawubuya uhume. Eza vesi nezamala amazwi awathethayo uJobi wazange awathethe okanye zange afike ngeli xesha asengxakini but wayesitya uvimba inoba yayigcinile ngexesha dakale wathi esitshomi zayo ezibonakala ngokucaba ke uzawuba sengxakini. Kuchapter 16 verse 19. Chapter 16 verse 19. Uthi xa ethetha utshomi zakhe ngaba akho mntu maloJobi. Verse 19 uthi nangoku uyabona. Alright. Chapter 16. Yes, but I'm looking for the verse in the land. 19. Nangoku uyabona semazulwini. Yes, nangoku uyabona lisemazulwini. What do you do when everyone rejects you? Ubani ndineliphiwe. uJob, when everyone was running away including his wife, unangoku jongani akileke ngafana kuba into zami seziphelele ngingenanto kuba ngingumqa okhulwa wala lisenani lisekhaya ezulwini. uThixo xa ezityhile kuchapter 42 uzityhila kuJob ngezinto ayezazi before angene engxakini. Uthe awukhunjuzwa uJob into azaziyo waqonda ukhona umntu ositheyitele. So besithandekayo we are living kuchapter 1 oboni bethu. We are living chapter 1. We are losing into esesiyifumene siyakwazi ukuphumzana nayo ngondlela mnyama yazi uba uyifuna ukuphumzana nayo njani. Le ntsikelelo ingumsebenzi today isi-stress. I-15 xa ifika sebesithandekayo abantu be-15 bababomvu abeswele abamhlophe bababomvu abamnyama babapheli. Le ngeni imali iCalifornia iphinde kwale mali ibingeni ibe iyezamhlukumeza itshoni lakhe ehlukumezekile. Lo mthambi besithi xa ukusisela ngawo uThixo azofika ngepasteni emotweni ungitshekiswa yinkosikazi engafuni uvuka. Maybe blessing ngitshekiswa ngumyeni ongafuni uhlala endlini asathandazo ukuya late ngitshekiswa ngumyeni onqawo bazitshoni zakhe othetha izigqibo zitshoni zakhe. Wawuthetha wena uvakala ufuna uthetha le nto ithetha izitshoni. Laa nto iyintsikelelo kuchapter 1 ijikile sisiqalekiso. Kuthiwa yonke intwanayo kuchapter 1 ngithi you might be going through a lot sobesithandekayo uzibona uphantsi uzibona u-out sobesithandekayo but ndifuna ukuthi sunikezela uThixo ethethile nje kuwe soze kushumele kangaka soze kule kangaka sokuthandaza kangaka kanti akho nto yenzekayo.
bayaphekwa bacelela intoba uthixo uthwale bisayiphekayo sekuchapter 1 awufika chapter 42 uthixo umbona uJob omelele. In fact uzochazelwa uJob uzoqala usimelela uThixo after ethandazele iJob inathi enemy sakhe. Aliyazi into esengakalani from chapter 1 uyokuthi chapter 42 but itheza ukubuya ingqondo wathandazela enemy zakhe izulu lehla. Awundiva abantu bemhleka uthe awathandazela to the extent that lezulu lehla kubo lathi umuntu ngayena mayiphathe imbuzi yenkomo kuyiwe kwaJob ngiyokolisa ngoba ngithethe kakubi ngami uJob. Chapter 42 kuyibhankwethe kuliphathi kulitheko kwaJob. Iziva okanye izipoti zisekhona apha emzimbeni kuye ezifumene kuchapter 1 ezamathumbu but ngoku ubeke etafuleni ngiqala umva kuchapter 42 intoba uJob unefemeli. Hayi awuyiva kanti uJob kwamele zina yiva ka-42 akulunga izinto zakhe aziqala udubula into zakhe azibopha kuchapter 42 babuya abantu omakasodazi batanda bathalaza akumanje kubo ngakumbi umkaThopha engekho bafika baphatha kwaJob. Mna ndiyasiva abangabakubo Yesu bayakwazi ukwahlukana nabankosikazi wabo. Njena abantu bethandazayo unavume ibhayibheli bayakwazi khawunyekela ukustressa too much ngezinye izinto. You rush and make quick decisions. You quickly ufuna ubheke court. Allow separation if ikhona makabe usihlalela ukwabo sizawubuya ingqondo. Abuye ingqondo kumkaJob aphatha kuchapter 42 wafika ebusy odasebenza ngoba umyeni brother wethu ushiyela inkosikazi yafika lakwaza yafika lakwaza imfiliyana majeremani yakhe yafaka lakhiya yayo yenza ukutya kuchapter 42 iphela umyeni wayo uJob kangamlanga ukathe wamamkela yayafanyana uJob umameleka umhlolo yangazingeni abantu ababili yawushiyeke wedwa kuchapter 42 bakwayikana yebalakathi lomfasi ngoba kakhulu uJob akwayikana kanyama waqhubeka umsebenzi kaJob kuchapter 42 waphinda lasizwazala abantwana bayithethe yakuza ntoni igcinelo umkaJob intweni abantu bamthande kangaka umntaka uJob kuchapter 1 umzalela abantwana bayithethe basweleke bonke chapter 42 wabuya wamzalela kele yazi dibanisela wabanjalo ama ya chapter 42 that which you have lost in chapter 1 will come back. That was the one izinto esizicumulated lomhlaba zinazigqibo asisenaxesha sesilinde uchapter 2 ayebuya unyangeni emihle zokhatha abantwana ngalo in that glorious morning akwababonanawo besinoba khona ngoba xa sifike ekhaya ezulwini izinto esiziluzileyo sizawudibana nazo ekhaya ezulwini we will meet our emhlabeni bebulawa si-COVID bebulawa si-TB bebulawa si-HIV and we will meet you part no more ngokuthi umculo beyond the swelling fat kulaasabayabonimane zeyethu uyaza azuthi kwakha udlulilo phambi kwakhe usiphethele uchapter 42 only now ujanisa chapter 1 uthi ukhona esike saba-faithful kuthina sike sangcwele basalwane umbona umuntu othi negotiate kwakugwala Friday sasibasenkonzweni kwakungafundiswa ngediet tu sasivizithele utitsha nge-makeup ngelo xesha kasicacile because everyone was natural balomuntu ne-stress sento bazawuthwala ntoni enkonzweni ngokubona kwalapho abanye batshatwa ngalo-ira ngoba kwena amadoda kwenene mthetho nawe mamutana
verse 12 sawufana ngokutsho uyehova ukuthi njengokuba umalusi ehamba emlonyeni wengonyama okhomba ababili nokuba sisiqwenga sendlela bayakwenze njalo ukuhlangula konyana abakasirayeli abahleli kwelasamani phezu kwezingcwengelo naphezu kwengubo zomandlalo eziluhlobo lwethamasi ngifuna ubambela ndawo njengokuba umalusi ehlangula emlonyeni wengonyama isiqwenga sendlebe nokhombo ababili uyakwenze njalo bahlangula amanani bayo make don't get excited kuleya ivesi because xa kuhlangulwa isiqwenga sendlebe nokhombo ababili ithetha into about the rest of the meat you don't get me awufika kokwemadlala ngoke sasolusa ufike uthi igusha ifile bujonga nje kusweni uyafana nobathethi ukukholelwa liqhego lakho xa usithi igusha ifile wawugqiba uproduce i-evidence ye-fair noba ityiwe ngudyakalashe loo nto ishiyekileyo phaa entabeni uyanyanzeleka ubuye nayo uzowuyiveza so that iqhego lizowuxola uba igusha yalo ntenenene lilahlekele nayo uthixo uzawuba njalo kubantu abangafunanga kulamkela ilizwi lakhe uthixo yakwemishini yowutshisa abantu ayikothixo likhangqongo elifuna utshisa abantu uthixo will come azotshisa umhlaba but lo mhlaba sikuwo unesono abantu bazawutsha because abafuni usuke emhlabeni onesono awutshisa umapha unazi-intention zotshisa amaphela empuku impuku namaphela ziyatsha because azifuni uphume enkunkumeni uthixo kayabuya ezokuqoqa lo mhlaba usazokuqoqa lo mhlaba unesono une-appointment nesono nokufa lo mhlaba ongcolileyo wena mntu ubambele lapha emhlabeni uzawutsha lo mhlaba and you will see uthixo as a cruel judge kanti awufunanga ubosukusuka kwinto zalo mhlaba ndithi ke kakuzwa uphi uvalisi uzawufaka izandla zakhe uyesu ezipokothweni akhuphe ifayini ayihambise athi ndibuye nerevenisi zakhe kuba ingane zendlebe noqhonga abantu uvalisi xa ngafune ukuyenza intando yakho waqwengwa ngendawo yi-evidence kesisiqwenga sendlebe noqhonga abantu uzabuya ne-evidence that uvalisi wayi-attend i-cambridge ka-2025 emveni kwa kwenziwa i-week of prayer evuselela ye-runners emveni kokwenza i-effort emveni kowashumayela ngokwakhe wayabeka abantu izandla le nto umane usiza kwezi effort bezi-week of prayer ukokelela ubungqina isayida ngozafake ezulwini obungqina okanye ngiyikhuphele ngaphandle when Christ ngoko-Amos chapter 6 verse 12 xa yefika uba unenzanga ixesha i-evidence yezinto ngendlela yokuphila ngayo uthixo wezempilamboliso ndithi kuwe kuchapter 42 of ubomi bakho bazalwane sizamhamba kuchapter 42 silapha emhlabeni and will be expectator awundiva uzawuthi uthixo xa uphendula umthandazo kunabantu abangafuna ukukhayisa abaphendulelwayo umthandazo abathembeleyo uthixo wena ngenxa ungathembeli kwakho nguwe ukusithengisele isokathixo ubomi bakho uzohamba advocate lokuthixo akathingelele akaphendule nje uyaphendula owethu thixo kunabantu apha ngoku kuthiwa kunezifo baziva ngabanye abantu ezifo zabo baphile qethe they live according to the standards abazinikwayo bakhe bazalwane kwi-problems zethu isolution ikhona ilapha kwiikhupha zezandla zethu siyathanda ukugula siyazithandela usokola thethi umhlaba bakulinga amadoda umhlaba kuthengisa iveji asinabakhulwa ngamarasta siyonqena we don't have ngenxa yokonqena we don't have because asikwazi uvula umlomo sithethe asoze ndisokole ke andisoze futhi ndiyithenge into endiyiprodusa ngezandla zam into abafuna ukulungisela ufuna kofona lomntu azolungisela ngokwakho sisokola bazalwane ngenxa yokonqena lo ngafuni if
bayithatha olahlobo amajuda wayephila ngalo aye very economical besizaba kude ndithi kuwe we are down but we are not out siyathandela uThixo has provided a solution eBhayibhelini as I'm closing sobesandekayo okwaqala ndithi ingxaki ojongene nayo sukuthi ujongene nengxaki kuba ugcwelise isisono nabangenasono dabula Job bayakwazi ukungena ezingxakini okwesibili abahlobo bakho bazawubhekela kuwe bawumbuke basuke kuwe you must have into zokubhalansa ngayo kwelizwe awuhambi nje hayi awuhambi nje kwelizwe awuhambi nje you must be connected somewhere noba uconnected kuSathane uzaba connected nokuconnected kuThixo uSathane nawe uyabaphakela bakhe amanqatha amdaka noThixo wakamaphela izatha ezivumayo lesathane imbiza yaphela sinyana yaphaka noSathane abantu banogobela babo banebhotilezi lapha esinqeni babopha amagesha nawe ikhona nafuneka uyibophelele ilizwi likaThixo lisisibane senyangizamile izwi lakho inamandla ukodlula ikrele intangothi mbini lihlaba lahlule liwisipitane kulu ukalaselikono liphulise amathamakazi usuyiva ngabantu loo nto experience kuwizwi likaThixo andisithi apha izolele ilizwi lisitshintshile bazalwane lesifuthula singibani ngoku singabantwana bakaThixo when people look at us abasoze bayibone into akangcoya into basafela nabo sitandadele ngenxa yokwendliwa lelizwi bensitsho apha sithetha amagama amakhulu anzima angazange sithetha nokofa ngaphezulu sithetha kumark of the beast amagama anzima isolation great controversy sithetha ne-passions and what elilizwi sobathakezimazimazimanyahlekisi safika siteketa today we can pitch business ithengwe ngenxa yelizwi likaThixo so we benefit kuchapter 42 sisele lo mhlaba wena ungafuni ukwenza nto ungafuni umqala ukuthi uzawusibukela manje ngofana uleqa singizinkundulu asithini accounts ifuna uhambe namhlanje asizuthi hayi sakuthandazela sithini i-account zami sikufundisa uba economical how to manage amatyala wakho how to live ngoneliseke yile ndawo uthi bakubeke kuyo how to live ubomi obuhealthy ubabethandekayo uphile ubomi obuhealthy ufundiswa apha ngokuleyo usapho wakho family life programs uzifumana apha yinto oneshoka ngayo already we are benefiting in chapter 42 also when you close the book of life asikahleli imali borders wabna nowafela kunasi i-borders selefikile wafa njengesidele sekushoda nje bamakawele wafa sele ekwi-borders masingafeli njengalamadoda efele echibile uncedo lufikile bafele iqilise bezobele nabo sihlobo esithandekayo abanye zange bangene ekanada beyibona ikanada seyilayitile bajikeleza intaba bafike entlalo masingafi njengamatikosi. My prayer is that lose everything in chapter 1, but suppose on chapter 42. Amen. Suppose on chapter 42. Collect. Is that after my was Sunday morning, one account? Oh, yes, but I'm only one thing. Lectures and Tata, he's out to clean up this session of morning man. He's my own little dynamic. Is it? But oh, I take on this I will talk about it. I want to be on that number. I fully remember some reasons that I did. But if I did him, because of that, I have to be a parallel. So I can go to check 11 days in that. What was the law? If you go on that number, when they say, oh, I am about to mess up as the way, I can't believe it was a better than the one. I will see it. If you go on that number. If you go school in Yembes, that's a school in Yembes. If you want to be there, please come forward. It's not going to be. So what is one of the now school is one. But someone knows it's such must be because very soon this money so young. I have to cousin limit. Yes, come see ya. If so you lost everything, I could be beneficial from support. Unless
ekugqibeleni uba utsho kunye nam mani masibe lapho kwesi stage sizokuqapha simcele uthixo athi umoya wakhe obesendekayo athi umuntu onetswelo athi novele ndivile ethethe bandifuna ukubona apha uthixo uthetha ngayo esenzile imangaliso akumandanga athi obesendekayo akumandanga ndime kule ndawo wami umamvule wafelwa zinyama akakwazi ukuhamba ndixakekile andiyazi uba mandimthini akwazi uba ubona unantoni uyayihleka yena kodwa webuhlungu but akakwazi ukuba akakwazi uhamba ongendawo akanaxesha noba isifo sinagama iyakwazi ukugilisela nje zilonke ezadistroya bethe bazivelaxa vele usweleke bakhangele ogqirha bancame kuthiwa hayi ayaziwa is-natural death ulele akavuka so endithuba ndilezayo senokwenzakaleli ugqibela hayi uzalwane kaloku yonke into siyenze ngokufomsa andithi so thina amaxesha sithi siyalayo if we lose ubomi bethu namhlanje but at least funeke simbini ithena and if you say it xa sivale the first stanza is
Ndiyabatsalela ke besuku leyo ungenelele. Akunyanzelekanga sonke thina othandekayo uvume ngathi njengoJobi kwakuthandekayo. For we are weak besuku leyo, we won't be able to stand kwezinye izinto abawuthandekayo. Sakulahla abawuthandekayo, sibalekele elizweni besuku leyo. Wakulahleka nabo bonyuliweyo abawuthandekayo, suvuma ngathi abawuthandekayo. Nqanda xa ungendawo besuku leyo sihlasela besuku leyo. Iyasihlasela besuku leyo kuthi abawuthandekayo kungekho sizathu. Kungamenza nto afike ngendawo anqonqoza ahlwayele besuku leyo impixano, ahlwayele ingxabano emitshatweni yethu nasemakhayeni ethu. Sine-family members esingathethi nazo besuku leyo. Abanye xa kugoduka ngoDisemba sizigoduka ngoba siyabalekana, asisavani bawuthandekayo. Xa uhlele ngezantsi uthoba umoya wakho ingcwele besuku leyo. Abantu bakho unemployed besuku leyo, be-employable benjalo besuku leyo, bequalifya thixo othandekayo, bahleli besuku leyo kwimisebenzi abanye abangazange bayifundela, bayingabi lolize intofunda kwabo besuku leyo. Abanye ke abawubona umnyango wesikolo besuku leyo, but they are business minded besuku leyo, open besuku leyo, all those doors besuku leyo. Ngenxa yokuma kwabo kule ndawo besuku leyo, khawungenelele sonini nanini. Oh thixo othandekayo, sithandazela ibandla lakho thixo othandekayo. Ongendawo besuku leyo uhlwayela utywala thixo othandekayo. Khawusincede, khawungenelele uhlale ithuba mawuthandekayo, khawungenelele kulutsha lwethu besuku leyo. Sibadala xa sijonga ngasemva uhlumelwa lukho. Abantu abazawuthatha over besuku leyo bashumayele. Sasijonge besuku leyo ngoba uthibini, sathatha besuku leyo apho bebeyeke khona. Khawenze nathi sibe ngumzekelo, sibe zi-role models. Abantwana bethu xa bejonga kuthi bathi siyafuna nathi ukufana kunye nootata bethu. Sincede besuku leyo, izimilo zethu ezigoso zibakhulile abantwana bakho enkonzweni bawuthandekayo. We've got visitors ezimehle indawo besuku leyo, bashiye besuku leyo kunewunewu nokuxakeka besuku leyo ezindlini zabo beza kule ndawo. Indlela abaze ngayo ayingafani nendlela abazawujika ngayo. Mabajike besuku leyo beyokozela amathamsanqa, mabajike besuku leyo umnyama budedile kwavela ukukhanya, mabajike besuku leyo amalungu babe bubuhlungu bephilile besuku leyo, mabajike besuku leyo xa befika bafumane iifowuni calls ezithi ziqashile, mabajike besuku leyo imitshato yabo iqinile thixo othandekayo. Khawenze thixo othandekayo lokungalibala ngam, khawusikelele bona ngenxa yokuchitha ixesha kule ndawo bawuthandekayo. Sukuthi wakha ngokungathi kwenzekanga nto, soze uthe wena elizwini lakho, asoze libuyele kwilizwi lakho lilambatha, malingalambathi besuku leyo in this present moment. Utshilo elizwini lakho wathi zibane siyityiwa yehlabathi besuku leyo, senze sivakale, masenze impact, sibe livumele imnandi kwi-communities esikuzo besuku leyo. Sincede bawuthandekayo. As your church, before we go outside, teach us bawuthandekayo to take care of one another. Asazange lapho sihlala khona besuku leyo, asazange ubunzima esibumela kubo, khawusifundise ukukhathala ngeThixo othandekayo. Ndiyakubulela besuku leyo, ndiyawuvumela wakho phakathi kwethu, ndiyazibona izitulo zakho ziphakathi kwethu besuku leyo. Ndiyabulela ngokuphendula ngokuthandayo. Xa kuvule wena